segjum byggingafræði. Hér eftir tökum við smá viðtal við byggingafræðing. Byggingafræði er ekki bara smíði. Byggingatækni, fjármál og lög og reglugerðir. Byggingalist og tæknilegur. Og það er byggingafræði. Ok, hvað ár byrjaðist þú að læra byggingafræði? Það var 97. Hvað tók námið langan tíma? Ég fór í byggingaiðnfræði. Ég lærði hérna þá í tækniskólanum sem var fyrst, það var 1 og 8 ár, svo fór ég 2 ár til Danmörk. Og, er það alveg gaman, þú veist, þið er alveg gaman að þetta? Mjög skemmt. Og við hvað vinnir þú sem byggingafræðir? Mjög margt. Mjög margt. Ég er oft hönnuður, byggingastjóri, eftirlitsmaður, þátti að ég alla flóruna bara. Og er verið að byggja mikið af húsum svona á landinu? Sem þú stjórnar að Hæ, við ætlum að segja ykkur um byggingatækni. Byggingatækni? Fræði.